Kuck, et ass esou ee gudde Jong, éierlech a wierklech fein am Fong. En ass esou gutt an en ass esou brav a breet ewéi e Kleederschaf. Ech heeschen Iech ganz häerzlech wëllkomm hei zu Diddeleng am Safe an der schéiner Minett-Metropol a mir maachen haut e bësse Stand-up Comedy. Mäin Numm ass Raoul an ech erzielen Iech haut einfach e puer Witzer. Fänke mer einfach mat e puer Witzer un, wéi dat sech gehéiert. Sou, kënnt e Mann mat zwee lénker Féiss an e Schunggeschäft. Da seet en, Hutt Där Flipflips? Ok. Kënnt e Päerd an eng Bar eran. Da seet de Barkeeper, Oh, wat schneits du do fir e laangt Gesiit? Firwat heescht dann e Päerd eigentlech e Päerd? Ma well en op der Äerd steet. Giff e fléien, da wär et e Plofft. Firwat heescht dann eng Schlaang eng Schlaang? Well se laang ass. Wann se kuerz wär, wär et eng Schkuerz. Wat ass dann en eelert Framënsch tëscht zwee schwaarzen Typen? Schwaarz Typen. Eng Milfschnitte. Milfschnitte. Apropos Milf, hein? Milf, jo. Ech war elo wéini mat zwee Kollege ware mer ënnerwee. Do ware mer an Thermalbad op Mondorf a wéi mer zeréckgefuer sinn a Richtung Diddeleng, do hate mer e Camion virun eis, deen aus dem schéinen, idyllesche Kouduerf aus Éisträich Wëmp koum. An et stoung op grousse schwaarze Buschtawen op deem Camion drop, Schwarzmülf. Ech kënnt de Jeff. Moie Jeff. Ah voilà, maache mer eng Tournée générale hei. Hei Jeff, ech hunn och ee fir dech. Sëtzen zwee Fixspéin op enger Bänk. Do kënnt en Igel laanscht. Oh, seet en, ee Fixspon zu deem aneren, du häss mer awer kënne soen, dass hei e Bus fiert. Wéinst hu mer eng Kéier gelaacht, he? Eng Kéier gelaacht, jo, dat ass scho wéinstens eppes. Ah, den Här huet och gelaacht, wonnerbar. Mä wéi virdru gesot, mäi Cousin, dee schafft am Quartier d'Italia an enger Crèche an ech wollt e besiche goen. An sinn ech an do eragaangen, si war grad fäerdeg mat Frühstücken an seet dann esou klengen dräijäregen Debbes zu mengem Cousin, Kréint ech nach e puer Pornflakes? Pornflakes? Hutt der dat scho giess, Pornflakes? Kee Fan dovun? Ech och net, ech iesse moies léiwer esou eng gutt Kach Kéiseschmier. Also ee vun Äech een e Witz huet vläicht? Guer keen, sou einfach spontan? Nee? Nee wierklech also. Mee hie koum awer ni an de Schweess. Well d'Meedercher turnen u Staangen, a keent ass mat him danze gaangen, dofir koum hien och ni an de Schweess.